Ahanbada Kuman United Clubs and Mayra-Paibi Association Kusma Mayang Imphal Thadorakpa press release ang kundang mayam na thamjagi haukiba date taragahumdoi thawm inglisingani ga kunga marida Government of India ga peace agreement taunariba UNLF Pambai gi Chief of Army TS Sidabamapu allies thoiba Chief Intelligence ingba amadi Sergeant Landaba makhoi uhumbu maram zadana NIA na phakiba sigi matangda yaningdaba phongdokpu oina mayang Imphal gi club organized Mayra-Paibi sing apunba apex body ama oriba Kuman United Clubs and Mayra-Paibi Association KUCMA mayang Imphal nga si date taraga mga thawm English ngani ga kunga marigi si midnight gi date 16 gi midnight fawbo mayang Imphal gi oina general strike kaure hairiba sing sida President KUCMA Joy Posangbam amasum Secretary General KUCMA Dejendra Mangangna kuyak piduna thadorakli Panam Pauksi Edi Maruebi Pauksing Kongasarga Manipur Top Channel gi Maikedi gi Miam da Thamjagi Ahanwada Apunba Manipur gi Mayokta Lakpu Khudimak Lengang na Miam gi Mang Thaduna Thengnagani Chief Minister Apunba Manipur gi Mayokta Lakpu Khudimak Lengang na Miam gi Mang Thaduna Thengnagani ngasi gi mirol amasum tungi mirol singbu tekta kaidana bigidamak ngasi aikhoina thengnaribani laiba amadi ifrup kanana bohona bada aikoi punamang na matam khara awaba khangminaba tai haina Chief Minister Nongthomam Berena phongdokre Wapamasi Imphal East District ki Akampat laiba Sayo Ground nauna saba mini sports complex sangabi ki thoram Chief Minister na phongdokhibani Manipur lenga ki Youth Affairs and Sport Department sinduna pangdokhiba thoram aduda Power Minister TS Bishorjit Yaski Minister K Govidas amadi Southeast Youth Organization ki President Olympians K Sais Thoibi yauna tuan maruaiba mi kya su saryaki Thauram aduga mari lainana Minister N Beren hai ngasigi mirol amasum haurakliba mirol asibu tekta kaithana bagidama ngasi aikhoina thengnaribani state asida mamang sahi gi me ahum digi tholakiba irang asi tapna mahuksa gi phibamda hanjinba haurakli irang asi luisinduna tangdu leitaba Manipura ma oina bagidama lainga asina leptana honari irang asina maram oiduna lanjena ruraba sugunu serau phagaksau yauna Imphal East District ki dolai thabina singma pham singda miam masa gi maram damda laikai amadi mayumda hanjenduna leiba honari mangna makha taraduna state asigi oidiba phibam asi Prime Minister Narendra Modi amadi Union Home Minister Amit Shah gi makhada pungkun ga mari kupna yengsili Relief camp yauna maduda leiriba miyoi singi sana thaknaba mairoi singi mahimasing tamnabagi thabak thorom kudimak center gi pauktak matukina leptana pekhali Manipur khunda minariba kanglup furup khudimakna isa gi ifrup khaki oiba wakhalonda thabak tawgumsi masina furup kya na khunda minariba lamda masida hiram kya da akai batholakani pumna magna apunma Manipur gi damak haiba wakhalonda punna thabak tawminasi lamda masida khunda minariba kanglup furup singna aikhoi haiba wakhalon aduda thabak tawminaram labadi thoklibi irang si thoklamnoi Apunba Manipur gi mayokta lakpa kudimak lenga asina miyam gi mang thaduna thengnagani ngasi maksu miyam gi mang thaduna thengnari haina Chief Minister na phongdokhi loinana sana khona baga mari leinaba wafam thamladuna Chief Minister na hai aikhoina soiram liba si masana potential leiba mafam aduga sanana thabak toramdaba political opportunity launaba honarambagi mami taramba sinani State asigi tungan ba talent leiba mafam singda infrastructure semgalamdi haina pianaba phongdokladuna state asida hausuk paliba lenga sina talent leiba mafam sing thidoktuna infrastructure sing semganaba honari ngasi sangariba mini sport complex asisu khongthang asigi sarwamani asumna sagatliba singasi aikoi khudimangna isa gi lanni khana thabak tawduna tungkoina masak thokna lehanana bo khona si haikenasu pausida makhatana phongdorakli Atopa paomana Lok Sabha Mikhal matungda lengana laukiba thabak singi phal lapthoklagani biren singtam animakta manaba rule of law lady Chief Minister Kanglup ani gi marakta isam samna thokpa irang oidabana center na misa miyam sawandana Manipur gi irang si loisinana ba honabigi matam sangmani singtam animakta manaba rule of law lady Mikhal aibisi miyam gi pawani democracy setup ta Mikhal pangthok maru oi Lok Sabha Mikhal matung saliba sahi sigi manungda lengana laukiba thabak singi phal lakthoklagani haina Minister Nongthongbam Berena phongdokre SK TV ga ngasi akhanana wari sanaba ma Minister N Berena phongdokhibada
Manipur thokliba irang asi kanglop ani gi marakta isam samna thokpa irang oidaba amadi shuda lairiba kuki laharup singi khut yawbugum yawdabugum tawba maramna misa miyam soondana center na irang asi lusinana ba hona begi matam sangmani kuki laharup singi su handokpagi matang su center na kupna miyeng sangni haiba thajai santigi wari sanaba laharup singna ground thugaiduna yana kangun ngaktrabadi central government hanadigi hauna dumak action lokhatuna sulakli Manipur singtam animakta sapmanaba rule of law laidi. State asida thoklibi irang asi law and order ki issue nati. Matam sangna poram yalakpa miyoi khrana irang asi thokwan wigi mamitai haibasi punamangna khangnarabani. Mangna makha taraduna miyam puna honabadagi state asida thoklibi irang asi name tharaktuna tangdu laitaba phibamda tapna hanjilakli. State asida influx thoktuna mitop masingka hena wangkhalakliba simamang matamgi lusingmasingna pangthokadaba thabak thoramsing matam sana pangthoktabadagi oirakpani haina lawi adubunga sidi center na inomemar ngamkhai paring sambal khabada natana FMR laukthokpa yauna khongthang kya pikhalakli maram asina state asigi yeifa khongthang gidama center gi mateng lauduna punna satminaba sangi Democracy satpa leba mad mikhal laibisi miyam gi pawani democracy setup ta mikhal pangthok pamaru oi haina khali haiki loina Manipur thugaina bo hona bada khuyek pibe yawri ba kuki MLA singasi makhoi masana yaningna khuyek pi khibra natragana marumna kari lotuna lairi haibada su naina basangi state asida tangdu laitaba purakna ba maike ni gi marakta yana ba purakna ba kuki MLA sing CSO singa lenga ki maike digi tuan ba thaki mihut singa unahanduna agamba thakto honari Manipur athubuda ingta pahanjilagani haiba thajai ST list ki recommendation thabigi matang sisu lamdamasigi yelawmi singmi singasu hana wakal taminaba mathoktai irang na sathing nangalaba singda lenga ki maikedi pangpham thokpa mating sing sapsana pangli masidana tana imung sawa satrukti hausing masagi kuld hanjinduna khunda bawkre imung sawa satrukti hausing masagi khunda hanjinduna khunda bawkre apun Manipur amagidama hiram khudimakta ekoi pungning phathaduna kupna nainaba sangi haiba wafam se minister na fongdokladuna Lok Sabha mikhal matungna lengana lokhiba thabaki phal singsu lakthuklagani haikenasu pausna makhatarakli Atopa paomana General Strike pung kunga marida tension kre General Strike na mausagi punsida akaiba pikre Government ka peace talk agreement sign taunariba pambaina lusingba UNLF ki Chief of Army Staff TS Sidaba mapu Allies thoiba yauna mioi ahum NIA na fazin khibagi mayokta yaningdaba fongdoktuna kaukhiba pung nifuga nipan gi General Strike adu hauzik sathariba class 10 amadi 12 exam singasigi yenglaga amadi laibak ki hauzik oiriba awabe phibam singasigi yenglaga pung kungi marita tension le haidi Federation of Civil Society Organization Folks Manipur Women's Federation Universal Mother Organization UMO Meitei Pangal Welfare Organization Yellomi Kanmalup Anoba Milon Indigenous Peoples Organization Manipur Manipur Kaitil Nupi Marup Meitei Pangal Council Manipur Wall Meitei Organization amadi Mahaire Lup amana punna thadorakpa sirul amada pung nifuga nipuan gi General Strike asi pung kunga marita tension le haina fongdorakibani Sirul aduna makataraduna General Strike handokra busu hayeng March taraga turukti gi horoga leibak miyamna mafam kudimakka makatana ayuk nungthil matamda wakat mi phamphamba mass release atpegi loinana numidangi matamda maira release atuna phajin kiba Manipur miyam gi lusingba ahumbu condition amata yaudna thadoronaba India lenga amasu Manipur lengakta akanba pressure pinaba democratic oiba khongjang sanction binabasu sirlasina appeal torokli panba yai General Strike asi haukiba hing nongyai digi Manipur pumbada sathaba haukibane amaromdana General Strike na mausagi punsida akaiba pikre Government ka peace talk agreement sign taunariba pambaina lusingba UNLF ki Army Chief Intelligence Chief amadi kedaramaga punna makhoi ahum NIA na fazin khibagi mayokta haukiba hing nongyai digi Manipur pumbada kaukiba pung nifuga nipan gi General Strike na mausagi punsida akaiba piri Federation of Civil Society Organization Folks yauna lup taragum noina kaukiba General Strike sina maramoiduna lambi da gari satpigi sang antaki passenger puba makhalamati gari sen kidi adobo ngasidagi class 10 exam hawna mairoi thindok thinjin tawba gari lanai gari kharadi adomak sanaki General Strike na maram oidura khoirambal kaithel pura thingba oidraga sumauk sagum lalun itik sanakide pauna amadi thangal kaithel gi tukwan ayamba thonglonaki adumapu pharmacy amadi nomagi tangai fadana sangba polam sing yonba dukan sing mauk sangum thonghangaki
Kakching District General Strike Mami Saumataki. District Asigi Maru Eba Kaitel Sing Maru Oina Kaksing Kaitel, Palel Kaitel, Hyanglam, Wabagai Kaitel, Langmaidong Kaitel, Waikong Kaitel, Kaksing Kuno Kaitel Amadi, Shigunu Kaitel Tonglonaki, Mapam Kiada, Lami Sarao, Tingmiki Tabuk Class 10 exam Taba, Mahiro Sing. Tinma gari sing natana passenger service tawba makal amatagi gari sing senkidi pamdaba thokdok thoktana ba mafam kyada state amadi central forcing mathau tawduna lekhi Imphal West district ki mayang Imphal gi mafam kyada pung nifuga nipan gi general strike sagatuna maya lambi gi mafam kyada lambi thingba gi thabak satakhi mayang Imphal police na pamdaba thokdok sing thoktana ba akan ba ngak sen ba gi thabak sing satakhi Thawal district ki Thawal athok mamadi Wangjing Hairok Lam Khai miyamna national highway thingbi khongjang sangki adobo class 10 exam thaba mahiru singi satoksin ana ayak amadi essential service ko ina di komtoki Kaithel sing phamna khide dukan sing thonglo nakhi Jiribam district su general strike ki mami sauna takhi miyamna lami thingbi khongjang sangki adobo class 10 exam thaba mahiru singi satoksin di apan pi khidi hairi atopa pa omana NIA Fazin Kiba Miohum condition Yaudana Tadokadabni, NIA Fazin Kiba Pambaina Lusingba, UNLF ki Ship of Army Toxum Sida Mamapu, Ship Intelligence Ingba Amadi, Sergeant Ababu Pakiba Yaning the Bapongdo Pagaloina, Makoyum condition Amatada Tadokadabani Haina, Maya Yumpam, Kum Kangley Apunba Itin Pam, MYKK Ina Demantarori. Lub asigi wangang loy Rosana Tadorokpa Sirulamada, Manipur Miam ki apamaki matungina lakiba pisto ki wantok lehendaba, India lenga ki tawong lebak miambu ikaiba pibani haina logdabangamdi. Asuk luraba lebak irang marakta lenga amadi pambay na lusing marakta santigi wari sanaba matamda lebak miam asubu tawdang lauki makatano su lauki gani. Pistok sa taduna 6 pair thamlaba matung na India lenga na makoy aning wa apama tawudi miam na tumina leba ngamloy. Kutta Sakti Leraba, Kulai Paiba Misa Miam Hot Pada Sienaba, Kukinar Ko Touristing, India Legana Kadis Topangam Draga, Patraba Singi, Makutagi, Misa Miamungak Senduna, Tamliba Singbuna, Baliga Haming, Ohen Madiaroi. Sataragli Batawanga Sina, India Legana Santigi, Tong Launa Hangduna Tamli Haidibasi, one Toxi, Buxiel Sing Davani Haidabiaroi, Masina Kaidanunga, Tangdulaitaba, Pibam Amasemadi. Laira dana asakumai de gi haibo oina thokani makata na miyam gi apa magi matungina santigi wari sanana bagi damak sem sariba isil inaw singi thamoi dasu maning halale thawong si Manipur lenga na su tarane lopham thokte state amagi home department laina pau ama phopi dana pistok te lairiba lokimioi singwo state force yaw na phaba satpada home department gi nakong phawbu yobu ngamda virus state ki intelligence fail oire haibani Maramaduna lengang na akan mamiyeng sangduna Fazin Kiba Miyoi ahom condition amat yauduna Tadorangaba Sindrabadi Manipur Miyam na Lorokpa Apun Magi Warep Lup Asina Matam Pumud Sagut Saraga Loidana Tuan ba Kongjang Sing Sanctionana Damak Shem Saba Lodi Masigi Matata Manipur Ladiba political parties Singi Mayokta social boycott Tobigi Kongjang Sanctional Loy Henningai Lati Hanisu Paush the Makatari Atopa Paumana Lok Sabha Mikulgi Matam Hayeng Laptok Lagani Lok Sabha Mikal Pangthok na wiki matam hayang Election Commission of India na lapthok lagani. Commission sina extra tagalak pa po sama da Lok Sabha Mikal Pangthok pagi matam hayang nung tilpong ohum taba da New Delhi gi Bigyan Bawan Preliminary Hall Pangthok pada press conference na lapthok kada bani. Lok Sabha ki matak ta atopa state khara gi pangthok kada ba general election gi matam su lapthok kani hari loina na haujik lai ba Lok Sabha gi tam si lakli ba sun thada lusin kada ba oibana hari ba matam gi manung da house ki anabu members sing khan kada bani amaram da ikui dana pangthok kadori ba Lok Sabha mikal gi damak sit ani khak leiba Manipur gi oina ngasi phaw party amatana mirep lapthok ngamdana lairi mirep oigada singi manungda Congress Party ki oina outer Manipur parliamentary constituency da ex MLA Alfred Kangam author aduga inner dana JNU gi association professor Angomsa Bimol Akoizam oiraba yai habigi ingit pi balekrabani mara sida lengak pariba BJP gi oina di Rajya Sabha gi MP loiseme sana jawba hausik Lok Sabha gi MP oiriba RK Ranjan BJP gi president Sadana Singma Lusingma singi maming panari bani Makasa Tarak Poina Kangla Pau gi editorial myam na thamjage peace process pu launam lang onthokna ba siloi dabani India government ka peace talk agreement sign tawnari ba pambay na lusingba UNLF MPA gi maru eba lusingba ohom NIA na yum sakai sanumiki nungtil pawbopta phakibada state lengak ta paw piramdi
Kari maram gi phakibano khangdi haiba wafam asi laibak thibani thaudo asigi matang se minister na penaba madi nuaitaba phongdoktuna peace talk sathariba miyoi sing phaba punba tawba tarabadi lengak tahana khangan biu phakiba miyoi hum thadokpinaba central government da khan khre haina phongdorakiba asi ikai ngai ni NIA na state government da pau piba tawduna peace talk sathariba lahulup asigi chief of army yauna lusing bohum phakiba du da state lengak ta khangalam de masu makhoibu phakiba gi maram karigino khangde habisi central government state lengak pu kari su oina lawdaba madi lenga asi maming khakta gi oina thamba thawni masimangna asumba oirabadi India government Manipur gi miyam bu kari su leitana lawbani haina lawi India government amadi Manipur government ga peace agreement sign tawnariba lahulup faction amagi lusingba amadi Kedar Singbu central government phaning matamda khai khai duna phabagi thabak chathaba tarabadi peace agreement khuyek pinaduna tangdu leitaba puraknaba wari sanabagi wantok lairoi peace agreement sign tawnariba miyoi singda akhaba mi yengna yengba haibasi puksel sengbagi khudam nati maraiba ki mangkhraba maning tamba amugana hanjin hangani haiduna bharat ki mathakta khulai paibagi lahlok chathriba singbu political dialogue chathaduna waroisin puraksi haina lenga ki appeal da thajaduna peace agreement suspension of operation ki damak tholakiba Yawoloishingi aning apamba duda wari sanaduna amicable solution purakna bo honabagi mahut peace agreement bu moithem gi lang oina session ba tarabadi maduna hena loikham naidaba watho ohelakpa yai India lenga ki matakta khulai paiduna makhoi gi mangkhraba maning tamba amuhana hanjin hangani haibigi panamda lanjang sathaduna nakal ani gi marakta khulai gi muknaba arm conflict leiriba si line lagu yadaba arubu watho amani Masigi waroisin purangna bohona ba haibisisu aruba mani malemna thokiba ningtam ihau freedom movement gi mukna ba khudima politically wari sanaduna natragana nakala mana amabu khudum chalaga waroisin purakhiba ngaktane mukna ba ni gi marakta sangtai na ba purangna bu wari sanabaduna peace agreement gi process sa tharingai da lengana wari sanaba tholakhiba miyoisin gi mathakta maral siba madi phaba punbagi thabak sa tharabadi peace process kai hanabagi maram oirakpai Khulai paiduna lalau sathribisingi wathok line lawbagi mahut political solution purakna bohona bada nakalani gi marakta thajaba mangba yaba amata topam thokte India government ga peace agreement khuyak pinakraba pambaina lusingba UNLF ki chief of army thoksom thoiba sidaba mapu yauna NIA na miyo ahumbu tangai fadaba leibadagi phadaba yadabagi phabagi thabak sathaba oirabasu mafam matam sadana ngammi haibagi thawongda Pabadagi miyam gi marakta khoisaunaba madi pendaba leiraktuna pungni fugo nipan gi general state lakthoraki ngakpham thokti nakala maromda miyoi hum phakibasi gi matangna se minister da khangalamde phabagi maram su khangdi haibisina central government state lenga amadi miyam bu lumna laudabani lawi state asida foreigners tin cookie jau narco terrorist na lebak thugai na bisa tharakpa lan mayuk naraklingai sairakta peace process sa thariba lusingba ahum phajin bai bisi peace talk haiba wayasi gi wan thoksu launam langi process oina onthorakhibani haibada hemam mathokloi nakalani gi mungna ba operation purakna ba hona ba wari sanaba mathok tai adubu wari sanariba ani gi marakta thajaba leinadrabadi operation purakpa ngamloi